Oras madihita saluna amang do tamenang tabi mardongan tangyang madihita dia pala di manugutol adora suta tangingon hatani di bataan di renungan harian jumuro mahitama tangyang muliati matuhan di pasahana sarohana mi didenggan ni basam na mangaramuti ngulu nami Pui hami Tuhan bulas yan borongin na hulumi di pataro kami tu manuguton ala asido hulumi rohami Tuhan nuaing na ito mangang hatam hami di pala manuguton pakulingi mahami marhiti hatami di bagasan Kristus Yesus pertanyakan tuho. Amin. Dongan saha porsiaon uriani tuhata turpuk renungan dihita di apalagi manuguton di mana tersurat sian sada Timotius 4 ayat 12 songoloma didok disi unang mahurohani halak midaho sian haposonmi alega ditiruan ni akana porsia maho di pakatayon di parangi di holong niroha di haporsiawan nang di hatomanon ido yanggo sahana Kurin itu hata dengan saha porsiaw na hinahulungan di bagasan Kristus Yesus turpuk taon Paulus paingoton hita haposoon manang hamit meton dan gabe pergandangan ni halak la mangalia hita jadi hita pe dan jadi mapain haposoni gabe alasan la marmiam-miam di nguluon cara asal unang dilai halak kita dan marhite na hita mapain rimas manang mangalo alai marhite parbueni nguluta nagabe tiruan manang teladan di dalam kehidupan adong 5 hal nanay idauta di bagasan turbukon na parjolo amang do taminang sian pakatayon manang perkataan hata na haruar sian pamangan ikon hata na patureho do amang do taminang dan hata si pangalesen hata nagut dame dan hata gabus manang hata namabain parsalisian napaduahon na nang idota di bagasan turputon di parangi tingkalaku di dalam kehidupan ngulu si ganupari masyohot jala badia unang asor parangenta alai patuduhon ma parangentai nama duma jala marroha holong napatuluhon ima di holong ni roha kasih yang daripada Allah pakkaholongi parrohana di dongan dan marpilih-pilih hita mardongan jalaradi mangurupi situtu sian nasa roha nayas napapaton na neng idota sian turpukton di haporsiaw iman kepercayaan dan namubah-ubah haporsiaw ta nang pero parmaraan mana pangutunan tuguan na hita marhite tangyang jalan masyohot tu dia batama nguluta sigano pare napalimaw namang dota minang nang idota ima di hatomanon kesucian manang kemurnian ngolu nayas roha nayas dalam maniup habadion di adopan di debata do colma dalam ahadu nagabe refleksi si pakusor-kusoron di bagasan nguluta sigano pare nang di apala ditikyon di apala manuguton gabe tiruan dan paima matua hita gabe tiruan dan paima matua hita di nguluta sigano pare jalan dang paima gabe halak nama murah hita sian saunari manang dihatuoni umur pe boido gabe pasu-pasu jalan gabe tirua kita di ngulu sigano pare dongan saha porsiaon urieni tuhata jangan dong nama munu rasiata molo nguluta mangiuton lomoni rohani debata dan rikop perbadaan la patuduhon habal gauta alai patuduhon ma marhite pakatayon parange dohot holong muna nama kaholongi diri muna nama kaholongi dongan muna nama kaholongi debata di bagasan ngulu muna molodung salu nai tarpain dan adong bihalak nahum olu mangaliai hita alai gabe si pujion ni halak do hita jala debata pe di ramoti nguluta di pasu-pasu nguluta jala mabawa do asi ni rohani debata di nguluta di pasu-pasu Tuhan ma akauluta di bagasan sadarion amin martanyang mahita mulia tema Tuhan di pasahan nasarohan nami di denggan ni basam jala di hatam nam di tangyo kami di apalagi manugoton bain mai marura marparbue di ngulu nami sigano pare asiroham Tuhan pasu-pasu ma Tuhan akaulun nami sian mamuka sahatu manutup anu Tuhan di bawah miniari homa na mangaramuti hami jala pada usia kami akan persahiton ng parmaraan pasu-pasu Tuhan akasinakapan ni rohanami
pasu-pasu Tuhan akan yang di tangan nami. Asih maramida kami. Mulia ate maniko. Amin.